Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut yn differu ffwythiannau esbonyddol. Nawr I gychwyn, gadewch I ni ystyried os yw y ffwythiant yn cael ei ddiffinio fel e pŵer x. Nawr, dyn ni'n cofio fan hyn rhywbeth dyn ni wedi weld yn barod yn uned 1. Mae graddiant graff e pŵer x yn hafal I e pŵer x. Dyma'r unig ffwythiant yn mathemateg lle mae graddiant yn hafal I gwerth y ffwythiant. Felly, os yw yn hafal I e pŵer x, yna mae graddiant dy by dx hefyd yn hafal I e pŵer x. Felly, dydy differu fan hyn ddim yn cael dim effaith ar y ffwythiant. Nawr, cwestiynau bach o wahanol, ganewch I ni ystyried yr enghraifft yn nawr, beth sy'n digwydd os oes gennym fi yn hafal I nid e pŵer x, yn gyfeir gael beth fatha 3x di swario plus 2x ad y 5, dydyn ni. Sut sy'n ni'n differu hwn? Wel, I ddifferu rhywbeth o'r math yma, lle mae gen i e I ryw ffwythiant, dyn ni'n defnyddio'r rheolau gadwyn yn fan hyn. So dwi'n deud hyn, gadewch I t bod yn hafal i'r pŵer yn fan hyn, 3x di swario, adio 2x adio 5, fel bod wedyn yn hafal I e pŵer t. Dyn ni'n gallu differu hein wedyn yn unigol, dwi'n gallu differu'r t fan hyn mewn perthynas ag x, ac os dwi'n differu 3x di swario adio 2x adio 5, so ni'n cael 6x adio 2. Ac o differu hwn yn fan hyn, differu mewn perthynas â t, wel dydy differu e pŵer t ddim yn cael dim effaith, felly mae hwnna'n aros yn e pŵer t. Defnyddio'r rheolau gadwyn wedyn, mae dy by dx yn ôl rheolau gadwyn, yn hafal I dy by dt, lluosi hefo dt by dx. Yn yr achos yma felly, cychwyn efo e pŵer t, a lluosi wedyn hefo dt by dx sydd yn 6x adio 2. A wedyn o gofio bod fi wedi diffinio t gynt fel 3x di swario adio 2x adio 5, mae hwn yn mynd yn hafal I e pŵer 3x di swario adio 2x adio 5, lluosi hefo 6x adio 2. A fel arfer, I dacluso hwn I fyny, byddai'n rhaid y ffwythiant yma ar y cychwyn, felly 6x adio 2, lluosi e pŵer 3x di swario adio 2x adio 5. Felly, dyn ni defnyddio rheol y gadwyn I ddifferu ffwythiannau yn hafal I ryw ffwythiant. Nawr, y ffwythiant esbonyddol arall dych chi angen gwybod sydd I ddifferu ydy'r un yma. Os yw yn hafal I a I pŵer x, lle mae a yn rhyw rif sydd yn wahanol I e nawr, yna mae dy by dx yn yr achos yma yn hafal I a I pŵer x a lluosi fo logarithm naturiol ln o a. Nawr fel enghraifft yn fan hyn, gadewch I ni ystyried os yw, be na ni ddeud, os yw yn hafal I 6 i'r pŵer 3x di swario plus 2 dyn ni. Be sy'n digwydd yn fan hyn? Nawr eto, be dyn ni'n neud ydy dyn ni'n defnyddio rheol y gadwyn. Felly, gadewch I t bod yn hafal i'r pŵer yma. 3x di swario adio 2 yn yr achos yma. Os dyn ni'n gwneud hynna, dyn ni'n ffeindio fod yn hafal I 6 i'r pŵer t. Wedyn, dyn ni'n gallu differu hein yn unigol wedyn. Differu t mewn perthynas ag x, so ni'n cael 6x. Differu mewn perthynas â t, o dyma nawr lle dyn ni'n defnyddio y rheol yma yn y top. Yn yr achos yma, mae a yn hafal I 6, a wedyn mae x yn t. Felly differiad ydy a pŵer x, sydd yn 6 I pŵer t fan hyn, ond lluosi hwnna wedyn hefo ln a, sydd yn ln 6 yn yr achos yma. Rheol y gadwyn wedyn, I ffeindio beth yw gwerth dy by dx. Mae o'n dy by dt, lluosi dt by dx. Yn yr achos yma, dyn ni'n cychwyn efo 6 I pŵer t, lluosi ln 6, ac yna dyn ni'n lluosi efo dt by dx sydd yn 6x. Eto, o gofio, be dyn ni wedi diffinio t ar y cychwyn, t yn fan hyn ydy 3x di swario adio 2, felly dy by dx ydy 6 I pŵer 3x di swario adio 2, lluosi ln 6, lluosi 6x. Ac
Ac efallai, sy'n ni'n trio tacluso hwn i fyny, sgwennu fo heb y symbol alluosi yma, sy'n ni'n gallu sgwennu fel 6x, ln 6, a wedyn 6 i pwer 3x di sgwario, adio 2. Felly eto, i ddifferu ffwythiannau esbonyddol, ydych chi eisiau defnyddio cyfuniad o'r rheolau sydd gen i fi fan hyn. Mae yna reol i ddifferu a i pwer x, a mae yna reol syml iawn i ddifferu e pwer x. A fel arfer defnyddio'r rheol y gadwyn, neu efallai, os mae yna'n gyfuniad o rhywbeth esbonyddol rhywbeth arall, fewch chi'n defnyddio rheol y lluoswm neu rheol y cyniferydd hefyd. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.